Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk kanalım, ilk videom. Bugün kuzenim de yanımda, kuzenimin de kanalı var. Ona da abone olursanız sevinirim. Bana da abone olun. Şimdi biz gözü kapalı resim çizme oynayacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle ne çizsek? Telefon çizmeye çalışalım. Hadi. 3, 2. Gözlerimiz kapalı. 3, 2, 1, başla. Şöyle. Şöyle. Uygulamaları yapacağız mı? Arkadaşlar benim telefonum bitti. Dokunmatik. Benimki de bitti. Dokunmatik çizmeye çalıştım ama arkadaşlar. Arkadaşlar Bir benimki de dakika böyle oldu. arkadaşlar. Bunlar olmadı. Biz en iyisi başka mum boyayla falan yapalım. Gözüküyor ama benimki böyle oldu arkadaşlar. Çok değişik bir şey. Arkadaşlar şu geri tuşumuz, şu hani böyle 3 nokta hemen 3 çizgi var ya. Bu da normal şey yani. Orta tuş. Şu da ön kamera arkadaşlar. Şu da sesi. Bunu da öylesine çizmişim arkadaşlar. Bu da ekran. Gövdesi. Bakar mısın? Şimdi efsane göstersin. Arkadaşlar benimki de böyle. Benimki şurası tuş, şurası uygulamaları ama benimki şey olmadı yalnız. Şurası olmadı. Gerçekten komik olmuş. Neyse. Biz bunu artık geçelim. Şöyle çizelim. Şimdi ne çizelim? Sen beni çiz, ben seni çizeyim. Hayır, çilek çizmeye çalışalım. Hadi. Çilek. Bu sefer gözlerimiz açık olsun. Acaba nasıl çizeceğiz? Tamam. Çok merak ettim. Ha, yorumlara da gözü kapalıydı. Yapacaktınız derse görürsün. Demezler bence. Bence de arkadaşlar. Çünkü onlar bizi seviyorlar. Aynen. Arkadaşlar ben minicik çizebildim. Arkadaşlar ben böyle çizdim. Yanına da gözümüz kapalı çizelim. Ben de böyle çizdim. Hangimizin çileği, hangimizin telefonu daha güzel olduysa aşağı yorumlara yazın. Bunu atlayalım. Yan tarafına da kendi şöyle yuvarlak içine alalım. Bu gözü açık yazalım. Gözü açık. Arkadaşlar kuzenim slime videoları atacak. Ondan sonra Barbie bebekler oynatacağız beraber. O videoları da atacağız. Şimdi gözlerimiz kapalı şey yapacağız. 3, 2, 1 başla. Bitti. Gözü de azıcık yani. Gözü. Benimki de bak. Kapalı. Patlıcana benzedi benimki. Arkadaşlar benimki azıcık da olsa şöyle katlayarak göstereyim. Benimki azıcık da olsa bir dakika arkadaşlar. Şöyle benze de azıcık olsa gözüm kapalı. Böyle. Olsun. Arkadaşlar benimki böyle oldu. Benimki patlıcana benzedi. Aynen çok benzemiş. Şimdi birbirimizi çizelim ya azıcık da. Ya biz nasıl birbirimizi çizeceğiz? Gözümüz kapalı Ressam çizelim. mıyız? Şimdi şey çizelim. Ressamlara büyük hayranlığım var. O kadar resmini nasıl çiziyorlar? Aynen. Aa, hadi başlayalım. Şimdi ne çizsek? Makas. Aynen makas çizelim. Bir gözümüz açık, bir gözümüz kapalı. Üstüne arkadaşlar açık kapalı yazıyorum. Göz falan yazdılar. Şöyle çizebildim arkadaşlar. Şimdi Arkadaşlar benim kağıdım kalmamış. bir tane evet 6 tane kağıdımız vardı zaten. İçine efsane. Öğretmen demişim. Öylesine. Arkadaşlar benimki böyle oldu. Benimki aynı kiraza benzedi. Aynen çok benzemiş. Hangimizin makası daha güzel? Hangimizin çileği daha güzel? Hangimizin telefonu daha güzel olduysa aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hayır, bir tane daha var. Şuraya gözümüz kapalı. Ha, aynı. Şimdi başla.
Ben ne çizmişim? Arkadaşlar ucu yokmuş. Bir şey çizemedim. Bir daha deneyeceğim. Ucu nerede lan bunun? Benimki bitti. Benimki bitti. Ben de mum boyayla yaparım. Nerede? Mum boyam orada değil. Maalesef. Maalesef. Benim ayım. Arkadaşlar kuzenim 3. sınıfa gidiyor. Arkadaşlar ona yıl sonunda böyle bir yapboz verdiler. Puzzle. Onda şimdi bir sonraki videomuzda oynayacağız. Getirelim mi? Getirdim. Hangi renk almak istiyorsan buradan Bir kullanabilirsin. tane ver ya. Siyah ver. Gözüm kalmış. Ben de kapatacağım. Bu olmadı, tamam mı? Arkadaş. Çok komik oldu. Arkadaşlar benim Ya arkadaşlar benim şurası makası tutma yerim. Buraları makasın ucu. Bunda ama bakın bunda güzel oldu. Hangimizin gözü kapalı makası, gözü açık makası güzel aşağı yorumlara yazmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bizden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz like attıysanız size çok teşekkür ederiz. Şöyle.